Kua ū tātou ki te ūranga o te rā, Tūranganui-ā-Kiwa. Koinei te kāinga o tētahi o ngā heamana takirua o Te Rūnanga o Ngā Kōhanga Reo otirā, he manu pīrere nō te kōhanga reo, he raukura hoki nō Te Aho Matua. E whakamomori nei ki te whakapūmau i ngā kōhanga reo hei ngā tau 50, 100 e tū mai nei. Nō reira, kia tūtaki ake tātou, ki a Rāniera Procter. Morena e te tuakana. He toa tauā koe nō te reo Māori, he toa hoki nō Tangaroa. He aha ai? Nā taku pāpā ahau i tō mai ki te moana i a au e pakupaku ana, kia ako au ki te hīkoi. Nā reira, nā ngā ngaru ahau i i āki kia tū. Ka mutu, he uri hoki au nō Paikea, nō Toikairākau, nō Māui, ngā toa o te moana. Nō reira, ko te hoki atu ki te pupuru i aua tātai toto tote nei, ā, kia maranga te kauae o ngā tīpuna. Nā, ko tētahi wero kei mua i a koe, kua tīmata tō rangahau i te reo o te eke ngaru me te waihanga i tētahi papakupu, whakamāramahia mai tērā. I roto i aku rangahau, ka kitea ko te wāhi tuatahi kitea ai te Māori e eke ana, ko Te Tai Rāwhiti tonu i ngā tau 40 o ngā rautau kua hipa. Nā reira, ka toko ake te whakaaro he aha hoki ētahi kupu hei āwhina, hei tautoko i ngā whānau. He aha ētahi o ngā kupu kua rangahaua e koe o roto i te 300? I kitea rā ahau tērā ētahi kupu hāngai pū ki te eke ngaru. Ka kite au i ētahi kupu pēnei i te whakahāngai i te kopapa ki ngā wāhanga o te tinana. He kaokao tō te kopapa, he kaokao tō te tangata, he ihu, he urutira, ā, he aha rānei. Nō reira, kei roto i a koe te kōingo nui kia whakarauorahia mai, kia kōrerohia ēnei kupu e ngā whānau? Ko te tūmanako nui mōku ake, kia puta tētahi whānau, ā, ki te moana e whakamahia ana i ēnei kupu māori noa, whakamahi māori noa i ēnei kupu, ka mutu, kia pai ai te whakamāori anō i te taiao o te moana. Ka pōhēhē te Māori nō Amerika, nō Ahitereiria kē te ahurea eke ngaru, engari nā Duke Kahanamoko te eke ngaru i māhorahora ki te ao, nō reira, kia kaha tātou Māori mā ki te tohe mō te eke ngaru, ā, ki te hāpai anō kia arero Māori hoki tēnei ahurea. Fiore, ka ia ka fiore, ka ia ka hula, ka ia ka hula, ka ia ka pukana, ka ia ka pukana, e. Hi aue hi. Kua rima tau koe e noho ana hei heamana takirua mō ngā kohanga o te motu. He aha ō whāinga mō ngā tau 50, 100 kei tua o tēnei kaupapa? Tuatahi ake mai ano ko te mana o te kaupapa. Kia hoki mai te mana o te kaupapa whakahaere nei ki roto i o tāua ringaringa. Ka rua, ko o tātou whare. Kua 40 tau ērā, te, te pakeke o ērā whare, ka mutu he whare tawhito i aua wā. Nō reira ko tētahi hōtaka mahi Kia pēnei te ātaahua, tēnei o ngā kōhanga reo iti noa. He whakarata mokopuna, whānau, te aronga matua. Ko te tuatoru pea, mōku ake anō pea tēnei, engari, kia pakari te reo o ō tātou kaimahi, kia kuhu hoki tērā reo ki roto i ō tātou whānau, kia hoki te mokopuna i te kōhanga reo ki tētahi ahurutanga reo Māori. Ahakoa kua 40 tau tēnei kaupapa e kōkirihia ana, 10 ōrau noa iho te iwi Māori e tuku ana i ā tātou tamariki ki ngā kōhanga reo, He whakapātaritari wāu, he whakahau rānei ki te iwi Māori? E ai ki ngā whakapae, me tuhene atu i te 50 ōrau o te hapori kōrero i taua reo e ora ai taua reo. Nā reira, me kaha tātou ki te tautoko i ēnei momo kaupapa, ka pōhēhē mā ō tātou kuia noa iho tēnei kaupapa i pīkau, kāo. Kua tae te wā. Mā tātou tonu tēnei kaupapa e manaaki. Anei te raka. Kuhu, kuhu ki te kura. Te tīmatanga o te kura, he tohu i konei, me kaua e kōrero Pākehā. Haramai he minita, haramai te pirihimana, a wai atu rānei. Ka mea taku pāpā, oh, me pānui koutou i te tohu i roto i ngā reo e rua. Oh, nei mai. Mīharo. I te tohu o te kura. Kāti kuhu mai, um, e hoa. Koinei te kura tuatahi, ne? Koinei uh, te whare tuatahi o Ngā Uri a Māui, uh, kura kaupapa Māori tuatahi o Tūranganui-a-Kiwa. He mea hanga. e taku pāpā i ngā pō i muri i te mahi. Ka kuhu mai ia ia pō mai te rima ki te waru, tae noa ki te wehenga rua o te pō i ētahi wā. Ka hanga whare mōku. Nā te aha i toko ake ai te whakaaro kia whakatūhia tētahi kura kaupapa Māori? Ā, i te mea ko ētahi o ōku tuākana i te kōhanga reo kua whakawhiti ki ngā kura reo rua, koinā te ara reo Māori i taua wā. I te pōhēhē ka ū tonu te reo, engari ka hoki mai ētahi o aua tamariki ki te kōhanga reo, pau te ono marama, kua reo Pākehā anake aua tamariki, nā reira ka toka te whakaaro i roto i ōku mātua kia whakatū kura kaupapa Māori. Waimarie mātou kua ara kē tērā taonga i waenga i te iwi Māori. 93 ka tū tēnei kura hei wāhi manaaki i te reo me ōna tikanga. Koinei te whakaahua o mātou i te rangi tuatahi, ka kite i te ngāwari o te whānau, ngā whānau ū ki te, ki te whakaaro. He, he moemoeā noa iho te whānau kōrero Māori i taua wā. I tautokona tēnei kaupapa e te hapori i tērā wā? Tino kore nei. I tua atu i ngā pakeke i wawata i te wawata me ngā mātua i whai kaha, nā reira, kāore i tino tautokona. Engari tērā ētahi i tautoko i te muna. Ka tae mai i te pō. Me, oh, anei, Ian, anei he 10 tāra. 10 tāra tuatahi o te kura, i takoha mai e tētahi koroua. Engari i ū tonu, i ū tonu, ā, tērā ohu mātua. Nō reira, he aha ki ō whakaaro te take i tiritiria, i poupoua te koingo ki te pakanga mō te reo Māori ki roto i a koe? I ahu mai tōku kaha kōkiri i te reo i aku wheako i roto i tēnei hēti. Kotahi noa iho te tūru, karekau he pukapuka, karekau he hiko i tērā wā, makariri i te hōtoke, engari i rongo noa iho au i te aroha. Ko te ataahua hoki, ko taku kāinga, taku kura, ko taku kura, taku kāinga. Nā reira, kāore au i wehe i te kura, Kāore hoki au i wehi i te kāinga, ka tino poupou ngā tikanga o te paihere i a mātou ki tētahi taiao manaaki i te Māoritanga i roto i a mātou. 31 tau kua pahemo, koinei te kura hou, ko koe te heamana ināianei. Kua tutuki ngā wawata? Kua tutuki ngā wawata o ōku mātua, engari anō ōku wawata. Nō reira, koinei pea tētahi o ngā wawata nui, engari anō ko te whakahōhonu i ō tātou mātāpono, i tō tātou māuitanga. Kua waimarie ahau, anei aku tamariki kai te kura, e ruku nei kia ngaki i taua māra o te ora. He aha ō manako mō te kura haere ake nei? Ko te manako nui o te kura kia kaua te kaupapa nei e noho ki roto i ngā taiapa o te kura, engari kia tuku ki roto ki ō tātou kāinga, kia, kia rata, kia kaingākau ō tātou whānau katoa ki tō tātou kaupapa i te mea e mārama pū ana tātou ko te tamaiti Ka tīmata i te kōhanga, ka kuhu ki ngā kura, tatū atu ki te wharekura, kāore e kore ka angitu taua tamaiti i te ao Māori, i te ao Pākehā anō hoki. Engari mā te whānau tērā wawata nui e hāpai kia tutuki ai ō tātou wawata. He whakarehu ake pea i tēnei hōtaka mīharo te noho tahi ki a Rāniera me te kite i tōna pūmau ki te reo Māori, me te aha ko te pakanga mō te reo Māori he mea tuku iho mai tōna pāpā ki a ia, me te wero nui ki tō tātou reanga ka aha hoki tātou ki te pakanga i te mana o te reo Māori.